Түбе нәхілегір тұғыншы 930-лы аққа дейері бір де колхоз суаға. Бұ нәхілекке коллективнай қайысты балар тұғыншы 931-сылтан тәрелден барбыттар. Әдер қырайы өретәтші түбе нәхілегін ұтчата Петр Попов түрәбіт нәхілегін историядың дерінне қасығын өретер. Ол түмігер түбе колхоздарын ұрытан көрен жоғын үлені оңырды. Ол курдык 1931-сыллака түбәгә сәтте тыя кайсы батын артыллары тәрилле биттер. Сомоголохор колхозы 1931-сыллака Пётр Афанасьевич Гуляев сомога тәрибет. Кине 1934-сыллака дире берседәтеленнән үленер. Тото сомоголохор ден сахалы биле өйдә тә хәбиле җоннар сомоголохон бир тәрилтәне дә бир тугарай хайсын тәрибиттер дигән булар. Ул 31 сыллаха тәрилән баран Пётр Гуляев 34 сыллаха лыбыстыгы бересидә тәлир. 10-нчы сомоголохор артылтан колхоз буланы ме кеңен атын җоннар ме хайсы баларын кол буандыр улхан колхозга кубулыяр. Салгы колхоз бересидә тәлләрнән Пётр Пестериков, Тит Павлов, Гаврил Захаров үлелиләр. Петр Егорович Пестериков бу көмі сұңығар кәлін тұра біт. Кені тұхыншы 930-дағы сыллақ ол қолғығығы бәрселәтелі хеджан ғарқанны көтжан өлбіте. Онтан бұ, ме бұ, бігейін әлек бітігер түбәға бір әме ұтық сірбіт болар. Тұқас аян набыт жонлар бұ серге сүгірген, тоқтан, оны ұтықты көрір сірдері. Петр Егорович Пестериков оттан бұ түбен әлегі бастығы колхоздары тәресіге ақтығынайды көрелеспет кейі болар. Құмайоғы хин оттан олық әдір сағағар бұ күн сәреттен бар бұта. Отчытағы кәмін оттан улахан да барагай бу эргетилэх кихин ога болар чакчы буттан бу кене үтүтүн сыналаандар кене бу үлэтин үттүктүк сыналаандар атта бу маннык үйэлэх тутууну туппуттары боло ген кихеттен билиген билинги кемге сын өйдүгүн уна сыналыгын ити сыллардагы үлэ туһунан отчотого кым колхоз севжиде кахыкка сурулубуттары ген Пётр Попов кепсайдын салхыр бу сомоголохор колхоздан ордон халбыт күрүөлөрү өтө конно колхоз ологун туохуда болон турар. Учытағыға болан аны бұрдық ғалдары бет. Ол бұрдық астағаныңыр бұ үлеліп бет. Сол соғытық техникалардың бұ қону орты туар тұрар. Келбіт бар бұд оттан жонлар бұл чөттір емес оға мақтая көрелілер. Оныттан бұ чөтағы ол тұға хайстуадың әйгетін туғыда болан біліңе ділі тұрақтыр. Онтан болдағына саба оның ойбанғы колхоздар кәннеке 35 сылттан көбекөнің әлегер көрелілер. Ити жанды индиенсет балар олонно олоруннар ол жанды били көбөкөнгө көн калын көбөкөн нэхилиге кийсен калылар олор тон сихили кепсе дакка ити суруйлардан да көрдөк наха үшөйдү күлелебиттер чотоготтун кеминен бурдук хан ототтон ыник сыттар атан булаандарын толоруннар улууска республика тиятын ата ата аттамыттар колобур булааны географиядан көрдөк колобур бастыгы колхоз кайгылак болор кайгылак деген билингине тох майман хелигер килер. Сер биен салахылы түбен хелигер кил бите хайгалах ден колхоз. Ол хайгалах боллагына ме бете атаран сурагаран да холобурунна 30 сылларда ха Истахана быстар Алексей Михайлович Левсов туя холексе ден үлеле бите. Ол колхозга да берседетелли хеджи бите. Туя холексе 31 32 сылларга түбәгә ан бастыгы тарахтара калды такене. Аны ол аны ол тарақтары ағалбыт историята ден Илья Гориш Винокуров көтті хебәстіяқ. Намнағы ұмтығыз директорынан кен бастығындан Илья Гориш Винокуров анамыда кене тәрибеді. Оны кенияқа баран ол Алексей Михайлович Лепсов көрджөһен бұ бігі нәхелек бетер тарақтар нады ден тарақтар күйе бігі үлебетін чәпчетияға ден көрджөһен ол бастығы Фордзон Путиловичтен тарақтар ағалбыт ол хайгалаққа. Оны ол хайгалақ колхоға ол тарақтары, ол тарақтар хайгалақыр бол бақы. Нәхелекпет атының колхоздары кәреме үлелей де бет. Иті тәңінен түбәға 1931 сыллаққа тұы ары колхоздар әлі бет. Әме тұғынан историялақ, білілер көстер жонынақ. Күн тәгереме ден илінен ұрылуыт 30-листіяқ осториятын бұланылды. Остория. Урут түбе кыджагастарыттан истебиппин бу эхияха анан биле институт гуманитарных исследований сурыян ыппытан быйыл буланыллыбыт. Төрдөн бир ыллах серииннинагы олунню игөрүйбут. Ол төрдөн бир ыллах институт биле сказкалары осту олонхолорин комуйбут эбит эриинине. Ол онна сөптү бехендерен биле ыппыт осторията ол. Түбе нэхелеген тыыры колхоғын челиене силип соп семен хэмен эбис сурыйбут олон осторията ген күн тегериме ген. Итеме улахан седах күстүү болла. Буат ити тыыры колхоз тухуна. Тыгынчы 939 сыллаакка бес ыйын 2 күнүгер
Сомоглохор колхоз Чапаев атынылар. Павел Тиханов денкеге бересидәтеллер. 1904-дән 1 сыллака Чапаев Крупская колхозлар колбыгын Чапаев болалар. Бу кемне Степан Дьяконов талылын бересидәтеллер. Эми ити сыл 1931 сыллака Үрүнкөл артыл териллер. Олиген биле былыр-былыр гаттан бирге олор бутчоннор биле бир колхозга түмсеннер эми наха бүрүлө хата бирге бир же келген курдук болду буткен түбөн эхилген жага картина конунан старосина хты да бар старосина картина конунан бетин кемиге эми кини келген Петр Егорович Пестриков болсо моголор колхоз председатель эте картина конунан бете вет врач это бастыгы вет врачта курстан бүтөрөн түбөгө бастыгы ветеринарный барас пытынан үлеле бите там була беттак келенсте касамай арга эңерге хатар оннотон бетин айылгатынан онда бетин кохун лехи чондорунан атыр бутоттон Үрүнкөл болар. Ол терелитер оттан бастыгы терияччилеринен Никонов Прокопий Васильевич сәйжен оғоннерден бар еті. Никонов Егор Савич бытта оғоннерден бар еті. Онна Никонов Егор Сафуроновичтен жоннор еті. Түмсәннер еті Үрүнкөл колхозу терибиттер ебит. Ол тұхынат төте сұрыйылар балар. Қағыттарға отчетағы білі колхозу терисі біт жоннор. Ақтығылара Ленин солы қағыт алтуын сылларға бәчәттен міттер ебит. Ол енеме ете бияхамия сығынна источник бұхытынан сылджар. Үрүнкөл колхоз болғанат бұрды күнлер етінен сылғы сүйі көрігітінен жарықтан мұттар. Оныттан Үрүнкөл колхозға отчетағыттан хама еттін үлігіт жақталарынан білдер. Бұ саха жақтара Илий хотурынан қасты ғалақ сәрі оқсонлар. Бұл анларын 200-300 бірігінен ағарыт оларыр. Құхын үлігіт Үрүнкөл жақталары бағалар әділер. Ол құрды құлыбыр аттарын атытлатыққа Прасковия Львовына Никонова, Александра Константиновна Никонова, Мария Прокопьевна Никонова, Анна Пестерякова, Ирина Шарина ин курдук. Ине хогун лехет жондор жакталлар аттар очотогу суруйлар гамия бел часатык көстөр. Кинер тустан хурибуттары бар. Ол буланарын харыт олорондор районун республика бочот тос категориян тасадылы хеджибуттары бар. Холбор төрдүн хетте хыллакка. Үрүнкөл колхоз өссө атырбут булчуттар олоро сылжыбыттарынан билдилер. Кенелер тустарынан Серафим Кулачиков эллей булчуттар ден суруюда 1904-дүн 1 сыллака кыым кагыкка таксыбыта. Серий сагына республиканский суолталак балык артыгыла терилибиде. Ол сыл ол Үрүнкөл колхоз селена Прокопий Никонов нам улугугар бир бастыгы хамы үрдүк сорттак кып кыл сахалы бултавытын тугунан суруйбут. Ол тұғынан кеп сәбіт әді. Бұқачау ден бұл ена рытығар. Хамай үрдік сұртақ, сағыл, түйләк сағылы бұл тағыты ден. Ол әлі сұры бұта бар. Вот. Онтан боллағаны сәрі хағалынан Үрүнкөл колхоз, колхозка республиканский солталақ балық артығыла терілі біте. Балық артығыла тоғы Үрүнкөлге терілініне дир боллағатына Үрүнкөл оттан бәйті былыр-былырғаттан соботынан атырар, монғаларынан атырар. Олиген бу отчетаны сәдий кемегер биле советский хөйс правительствода туго балыктаганы күшке ытыны сагалабыта ол политикадан сылтан төте чүрөп чөрөйөнүн коту көхөр бүттере балыктата ген ол политика сөптү бехендерин бу Үрүнкөл колхозга республиканский суултага балык артыла терилибите. Ол артылга Байышап, ден Байышап, Егор Савич Никонов, Алексей Савич Никонов МКЯ председателя биттере. Ол Үрүнкөл колхоз балыгын артыгыла республикага эме бир бастыгы местене ылан элбек балыгы бултан фуронга ыытан эме кайгал тухтарынан грамоталарынан даже ол Прокопий Васильевич Никонов актарынан Сталин главнокомандующий Сталин мактал сургун туппуттар ден бар. Онтон төрдүн төрт сыллакка ол Үрүнкөлге улус бул намылуун тоо бар колхоздар барта келен моңкалылар эбит балыктарын били баландарын толорору ол онно республикага хамы үрдүк көрдүрүүнү сетихендер 1904-дүн 4 сыл 400 кварталыгар республиканский социалистический котлагыга бастыгы местени алгандар кыгыл знаменден наградаланбыттар. Ол кыгыл знаменден наградаланбыттарынан эгерде телеграммада Илья Горыч Винокуров телеграммада кыын кагыкка бечеттен митемие бар. Ол Үрүнкөл колхоз хохун үлеһеттере 1904-дүн хетте хыллаакка отут киһи. Бүтүбе колхоздарыттан саамай элбек киһи бу за добрый труд в годы Великой Отечественной войны ден Сталин төбөлөөк медалине наградаланбыттара. Олор аттарыттан бүкүн бүгүнгө жартын көмүс букуандан сурулдаһыжар. Кайгылак колхоз 1939 сыллаакка Чкалов атынылар.
Итиаты ылын иннене кайгылаакка Аммосов ден намга билдер общественный политический деятель председателли сылжыбыта. Кини улус доробетин карыстабылын комитетин председателинен намга поликлиника себедисейнен үрелебит. Келин репрессия долгунугар огустаран коту булунга үлелий барбыт. Оно волан бли Илья Горович мені көріп көтті хебесті қағып, той дақа біле Максим Кереш Амоса пейін қайылын, оннық біле ұлыс Амоса біле бейдудулақтарын салаячу жонлар біле қайталан, хағылавыт кемнергер Илья Горович мені көріп өтшіларға біле Дорубе қалыстарының наркома, олихин ұттың бұя Петр Панасиевич Амоса бұ, олихин біле бұлыңға, қоту біле үгітін кебі әрі ол біле туақтан басқалары. Ол бұлыңға біле Bulunga saha radio komitet presidentin öyle dihi janda tuh onu bile üyetin mongo avuta. İti kaygalak kolhoz hemi bir bastıga presidentlerinden bu alardılar. Ondan iti kaygalak çıkala fatın ılbıdın kendine tıhıncı doğu süüstüydün hatta hıllağa hati Alistey Mikhailı Şilopsov tuya hülüksöy presidentler bite. Kino çılır gottan beytin tugunan Новаторска үлетінен да бәйетін таланынан ұрайонғы республикаға атыран, түрдің әтті ғылаққа республика юбилейінен кені бөчі отсынағы орджанылар. Бұ ұлысқа бір бастығынан бұ ұлақан сәвескай орджаны ұлбыт кейінден кені болар. Онтын ол кәненағы историяға тұн тұқтар сетихілер әлбәқтер бәға болады, тұқтар чемпион ғынек сәттарда, олыртың ұттың құлабыр үте күтіл ден ферманы бәлетен ағырыққанада, онның үлелевет ғынек сәттар әте Акулина Готовцева, Мария Захарова, Акулина Румянцева, Варвара Шарина, Галина Дьяконова, Анна Романовна Дьяконова курдуктар оттон күмбүүнгөнгө жери очутогу үлелен келбит комсомол чаттар кинилер аттарын мактана аттылар. Ондон кинилер оттон бу бейлеген үлелеринен тоохтарын түбө тыытын кайсы бутун мехайындарыга бейлен кылаттарын келдерсен орденлеринен медалдеринен наградаланган оттон эми күмбүүнгөнгө жери осуна болан кепсене хаджалдар. Онтон келин биехени сылларга бөдөң сүтүү сагаланан үйөхө тилибит колхоздор колбогон Малинков атынылалар. Бу курдук кыралан колбогон бары бир жекерген курдук ниргетче үлелилер. Үйөхөттөн келбит булан толурутугар үгүз сетихилер келеллер.